Ekki sæti síst múlið svona mér heima að hefna bara um vatnum. Úi, heima að sæti svona mér. Mýta, múlið er glavaðið koncertið að Júhú, múlið er nýjum undar ykselið að Jú, málta aðtöð. Múlið er ykse emil koncertið til gæja, Júhú. Múlið er nýjum að mús. Aga, mitä olen nyt karvittis? Otan kun emma koju tulee. Tuin aika hiljaa. Kullakin olen kotus. Hei kellema. No, kuidas sul siis läks? Hästi. Ja miksi sul on tää tööriidit selas? Ma ei tea, meil on tinnut koju. Ma kohe lähen võtankin nüüd ära. Hea küll. Ai, kas sa midagi söönud oled? Jaa, olen. Tore. Kell on juba 4 õhtul. Nii hilja. Imelik. Aeg läks küll kähku. Mu tuba on nii korras, et mingi häirib. Ma võiksid seda jälle mingi päev sassi jääda. Aga noh, siis pean uuesti koristama. Ma lihtsalt siis ei korista ega kuule ema sõna. Pidan arvutada. Päris hea mõte. Hoia. Vaatame siis, mis siin ka teha saab. Oi, mu sõber. Kaisa, miks tema mulle täna kirjutab? Mida te saate teada, mis mu boyfriendi nimi on? Kuidas te teab, et see on mul boyfriend? Oi, issand. Ema, tule kohe siia. Joo, kuulek, tule! Kas sina ütlesid Kaisa emale, et mul on boyfriend? Jah, mina ütlesin just. Ema, palun lahku sealt tööd. Sa räägid ikka kõik Kaisa emale ära. Mis siis ta on lihtsalt mu töökaaslane? Jah, ma tean, aga ikkagi. Ma saan seal palju palka, nii et ei. Päriselt. Ma arvan, varsti teab terve klass sellest. 4 tundi hiljem. Mulle tuleb see välja. Siit tööta ka. Kuuleke, sul on aeg magamine. Mida? Juba? Kell on alles 8? Jah, kuuleke, aga sul on homme koolipäev. Ema, meil on koolivaheaeg. Jah, aga ikkagi mine magama. Päriselt ka. Ma ei taha seda arvetid siia. Tekkiga, ma ei taha, mul hakkab liiga pala. See padi on liiga kõva. Hea tööd. Jumal tänatud, ma vaatan natuke telekat. Uudised kestavad, ta läks vist liiga vara magama. Aga ma olen ka päris väsinud. Järgimine päev. Mida? Ma pean tööle minema. Mis on tema? Mis hääl see oli? Ma vaatan suurde luppa. Mida? Mis siin ehtis? Ma panen lihtsalt kõik lihtsalt tagasi. See tool häirab nüüd. See üks niimoodi jälle. Päris elus. Ma lähen... Harjutan võibolla natuke kontrollitööks. Inimese pätsus tuleb kontrolltöö. Päriselt. Mul tuli mõte, et ma võiksin seda spitli kirjutada endale käe peale. Ei, see on halb mõte. Tegelikult ei ole ka. Ma võiksin valgega ju. Aga noh, ei, suva. Peab vahest õppima ka. Muidu saan halva hinde. See on seksuaalsusest. Aja. See on nii juba. Tund aega hiljem. Ma arvan, et mul on see selgem.
Ja se jonnekin selässä. Mitä pikku tekät näyttää närveen? Mitä on itse? Paljon parempi. Se tool, se niipä. Ai se klaari tool. Oh, se on niin rövä roosa. Se miksi olla sininen? Oh, kaikki on niin roosa sinne. Isä jumala. Niin, viksin arvitti sillä. Niin. Minecraft. Tiltoil. Oh, kes se vielä on? Mä olen vaattu. Terä. Oi, ciao. Mitä sä sit teet? Mä en tiedä, mun mielestä mä oon insulöitin tuolla. Mä en tiedä, tänään jo laisterittiin aika. Ah, ja kyllä, kun mitä on lisätty tuolla, vaan että... Ei. Miksi mitään? Sillä perästä, että se on parantossa ja sinä ei tohi vaikka minä. No, mä oon jää sen parantossa. Ja kyllä, mulla on eräs. Ja tšau. Jumal tänatud. Ma nii hakkasin papistama juba, et... Ma arvan, et oleks mu maha jätnud, kui te oleks seda segadust näinud. Aga õnneks ma suutsin midagi välja mõelda. Kunake, ma olen kodus! Mis su toaga jälle juhtus? Koristase kohe ära ja muud on arvuti ära.